Este es el mejor secreto que usan los chinos para ver sin lentes. Y está en tu cocina, mezcla zanahoria con bicarbonato, lleva a la licuadora, añade el jugo de un limón, jugo de naranja y tritura por 1 minuto. Nuestros videos solo le aparecen a las personas que dan me gusta, comentan y comparten. Si toma esto por 7 días, le ayudará con la vista borrosa, glaucoma, catarata, la pérdida de memoria y combate la anemia. Te sorprenderán los cambios en tu visión.